בעזר השם מסכת נדרים דף י"ט, מיר שטייען דף י"ח עמוד ב', די אנהויב פון די גמרא. די משנה אין דף י"ח עמוד ב' האט דערמאנט א מושג סתם נדרים להחמיר. פרעגט די הייליגע גמרא, והתנן ספק נזירות להקל. די גמרא פרעגט א סתירה פון א משנה אין מסכת נדרים צו א משנה אין מסכת טהרות. יעצט דער משנה אין מסכת טהרות קענען מיר לערנען שטיקל ביי שטיקל דורכאויס דעם בלאט, אבער אין מסכת טהרות איז דא א משנה מיט די ווערטער, א מענטש וואס האט א ספק אויף נזירות, וועלכע ספק מען האט, גייט מען להקל. איז די גמרא דא פרעגט, נזירות איז א סארט נדר, ווייל מען מאכט נזירות מיט א נדר, איז אויב דו האסט עפעס א נישט קיין קלארקייט בקשר צו דעם, דארף זיין דעם כלל ביי נזירות אויך אז סתם נזירות להחמיר, אזוי ווי סתם נדרים להקל. אמר רב זירא, לא קשיא. ס'איז אינטערסאנט אז אין ירושלמי שטייט, דער חרדים ברענגט אז רב זעירא פון ירושלמי איז רב זירא פון די בבלי, און מ'האט פארפעלט דעם עין, ס'איז די זעלבע רב זירא מיט רב זעירא. יא יא. אמר רב זירא, לא קשיא, הא רבי אליעזר הא רבנן. ער זאגט אזוי, די סוגיא פון סתם נדרים איז א מחלוקת, ס'דא צוויי גרויסע שיטות אין דעם ענין, איינער האלט יא פון דעם, איינער האלט נישט פון דעם. ווער איז דאס רבי אליעזר ורבנן? בהמשך פון די סוגיא זעט מען אז די ריכטיגע גירסא איז רבי אלעזר. דתניא, אזוי ווי מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, המקדיש חיתו אדער זיין בהמה, ובהמתו מיינט אדער זיין בהמה, אלע זיינע חיות, אדער זאגט אלע מיינע בהמות, הקדיש את הכוי, אדער כוי, מיר רעכענען אריין דעם ספק אז עס איז אויך מוקדש געווארן. דאס איז די שיטה פון תנא קמא דארטן. פארוואס? ווייל מיר זאגן אז אויב דו האסט נישט קיין קלארקייט מסתמא מסתמא גייט עס יא אריין אין זיין נדר, הקדש איז דאך א נדר. רבי אלעזר אומר, לא הקדיש את הכוי, ס'גייט נישט אריין אין דעם נדר, אויב ס'איז נישט ברור כשמש אז ס'איז א חלק פונעם ווארט, דו האסט א ספק צו עס איז נכלל אין זיין ווארט, איז ער נישט נכלל אין דעם ווארט. איז די גמרא זאגט, איז דא א מחלוקת בקשר צו דעם ממש, אז אויב ס'איז דא א שאלה צו ס'איז נכלל אין זיין דיבור, איז א ויכוח צו מיר וועלן אננעמען לחומרא אדער נישט, מאן דאמר ממונו מעייל לספיקא, גופו נמי מעייל. דער שיטה וואס האלט אז אויב, ס'איז וואס איז די דעת פון א מענטשן ווען ער זאגט ארויס א דיבור וואס איז באמת א שאלה וואס דער דיבור מיינט. איז דו זעסט דא אז ס'איז דא א מחלוקת חכמים מיט רבי אלעזר לגבי דעם ענין, דאס האבן זיי זיך געדונגען אז זיין דעת איז אז אויב ס'איז א חלק פון, אויב ס'איז א ספק צו ס'איז נכלל אין זיין דיבור, רבי אלעזר וועט האלטן, וויל ער נישט אז זאל זיין נכלל אין זיין דיבור, און חכמים זאגן אז א מענטש וויל אז זאכן וואס איז א ספק צו ס'איז נכלל אין זיין דיבור וויל ער אז ס'זאל זיין נכלל טאקע. יעצט לגבי די ענין פון מקדיש זיין זיינע בהמות, איז דאס נוגע צו זיינע ממונות ווערט הקדש. לגבי ווען א מענטש איז זיך מקבל נזירות, און ס'איז נישט קלאר צו צו אין דעם שפראך וואס ער נוצט ליגט אז ער איז זיך מקבל נזירות, איז א שאלה צו זיין גוף וועט הוקדש ווערן לנזירות. די זאגט די גמרא רב זירא'ס גאנג איז אז ס'איז נישטא קיין חילוק ממונות מיט גוף. מאן דאמר ממונו מעייל לספיקא, דער וואס האלט אז דער מענטשנ'ס דעת איז אז נאך ממונות, אלע ממונות וואס קען נכלל ווערן אין זיין דיבור זאל זיין נכלל אין זיין דיבור, איז גופו נמי מעייל, ער וועט האלטן סתם נזירות להחמיר. דאס איז די שיטה פון די תנא קמא דארטן, דאס איז די שיטה פון אונזער משנה. מאן דאמר ממונו לא מעייל לספיקא. די שיטה פון רבי אלעזר דארטן וועט האלטן אז גופו כל שכן דלא מעייל לספיקא. איז אונזער משנה סתם נזירות להקל גייט מיט דער רבי אלעזר. די ווארט איז אזוי, מיר האבן דאך נישט קיין ספק ממונות דא, אדער ספק נזירות, מיר האבן א ספק איין זאך, ווען א מענטש זאגט ארויס דיבורים, און די דיבורים פון זיין מויל איז נישט קלאר וואס איז נכלל. ס'הייסט, אפשר איז כדאי משהו צו עס עפענען, אסאך מאל איז דא א ויכוח צווישן מענטשן וואס ער האט געזאגט. האסט מיר צוגעזאגט אז דו גייסט מיר געבן אזא הלוואה, אזא הלוואה. דער מענטש איז מסכים אז וואס איך האב געזאגט אזוי זאל ווערן. ער געדענקט נישט אליינס וואס ער האט דעמאלטס געזאגט. ס'איז ס'איז זייער מצוי ביי מענטשן, דער מענטש זאגט איך ווייס נישט. אויב איך האב דיר געזאגט, איך שטיי אין מיינע ווערטער. אונז האבן דא א שאלה בכמה וכמה אופנים, ס'וועט נאך מער נתרחב ווערן דורכאויס די סוגיא דא דף י"ט, א מענטש האט געזאגט א דיבור, איז דא א שאלה צו דעם און דעם זאך איז נכלל אין זיין דיבור, ווילן אונז וויסן וואס איז זיין דעת בקשר לזה, וואס ווילסטו בקשר צו דער מצב, איז די תירוץ איז אז ס'איז דא צוויי גענג וואס מיר ברענגען דא פון א ברייתא, צוויי שיטות, צו א מענטש איז מסכים וואס וויל ער ווען ער זאגט ארויס א דיבור וואס דער דיבור אליינס איז נישט קלאר וואס דער דיבור מיינט. איין שיטה האלט אז אלעמאל די דרך בני אדם איז אז זיי ווילן אז די אז אפילו ס'וועט זיי קאסטן פאר הונדערט שקל, אבער אויב ס'איז קען זיין נכלל אין מיין דיבור, וויל איך אז ס'זאל ווערן נכלל אויפן חשבון פון מיינע געלט. ס'איז אויך נוגע לגבי מיין התנהגות וואס ס'וועט מיר מחייב זיין, אויב ס'איז נכלל אין מיין דיבור, וויל איך זיך פירן אז עס זאל זיין פרוש דרייסיג טעג. רב זירא זאגט אז אויב מ'איז מחליט אז מענטשן ווילן מחמיר זיין אויף זיך, איז דאס נישט משנה צו ס'איז זיינע געלט צו ס'איז זיינע צו ס'איז זיין גוף. רבי אלעזר האלט אז אלעמאל דער מענטש וויל נאר וואס איז זיכער געווען אין זיין דיבור. חכמים האלטן אז דער מענטש האט געמיינט אלעס וואס איז נכלל אין דעם דיבור. אונזער משנה גייט ווי רבי אלעזר גייט מען להחמיר. אנטשולדיגט, אונזער משנה גייט ווי די שיטה פון די חכמים, איז אויב אזוי גייט מען להחמיר, גייט מיט די חכמים ביי כוי וועט עס נכלל ווערן, די משנה אין טהרות, ביידע איז משניות, די משנה אין טהרות גייט ווי רבי אלעזר סתם נזירות להקל, דאס זענען די שיטות. אמר ליה אביי, מיר גייען אריבער י"ט עמוד א', האט אביי געזאגט במאי אוקימתא לספק נזירות להקל, כרבי אלעזר. רבי אליעזר, רבי אלעזר האט דאס זיך איינגעזעצט אזוי, אימא סיפא, לאמיר לערנען די משנה אין טהרות בהמשך. יענע משנה שטייט אזוי, ספק בכורות, לאמיר זאגן ס'איז געווען א ספק צו דער בהמה איז א בכור, זייער פשוט, ס'איז געבארן א צווילינג, א זכר מיט א נקבה, מען ווייסט נישט ווער ווער איז ארויס ערשט. ס'איז א זאך וואס ווערט אסאך ארומגערעדט אין די משניות, איך האב א בהמה, ער איז א זכר, אבער איך ווייס נישט אויב אויב ער איז א בכור אדער נישט, ס'איז נוגע ס'קען אויך זיין לגבי בכורות פון מענטשן, ס'איז געווען א נפל, ס'איז נישט קלאר צו ס'איז געווען א גדר אז ס'איז געווען א לידה פארדעם אדער נישט, און די קומענדיגע זכר איז א שאלה צו ער איז א בכור. איז אחד בכור האדם ואחד בכור הבהמה, בין טמאה בין טהורה, ס'איז אויך נוגע לגבי פדיון פטר חמור, די בכור פון א חמור האט דאך הלכה מ'דארף עס פודה זיין בשה, און דו האסט די זעלבע ספק דארטן, די בכור פון א חמור, המוציא מחבירו עליו הראיה, די חלק איז פשוט, היות אז ס'דא דא א ממונות'דיגע שאלה וואס געהערט נישט בכלל צו נדרים כלל וכלל, די כהן זאגט דאס איז געהערט צו מיר, די באלעבאס זאגט ס'איז מיינע, ווער ס'איז מוחזק אין דעם, אויב די כהן קען עס נישט אויפווייזן בלייבט עס ביי די באלעבאס, די חלק הממוני גייט מיט די כלל, ספק ממונא בלייבט ביי די פריערדיגע באלעבאס, ביי די מוחזק, אנטשולדיגט, ביי די מוחזק, אויף דעם איז דאך תקפו כהן אויף דעם. ותני עלה, און נאכדעם איז דא א ברייתא אויף דעם וואס די תני עלה איז אונז נוגע פאר די סוגיא ואסורין בגיזה ועבודה, אז הגם אז לגבי ממונות קען מען מיקל זיין, אבער ווען ס'קומט צו איסורים איז ספק איסורא לחומרא, דאס איז די אלטע מושגים, ספק איסורא לחומרא, אפשר דאס אפשר דאס קדוש ווייל א בכור, ס'איז דא צוויי חלקים, ממונות דארף מען עס געבן פאר די כהן, אויב די כהן אויב ס'האט נישט קיין מום גייט און איז דאס מקריב עס א פשוט'ע קרבן, דארף מען אכטונג געבן, מ'טאר נישט טון מלאכה מיט דעם, מ'טאר נישט נוצן די, מ'טאר נישט הנאה האבן. יא, איז פון דעם פרעגט די גמרא א קשיא. וואס מיינט די גמרא צו פרעגן? זעט מען אז מספק דארף מען מחמיר זיין. און און אויב אזוי מיינט די גמרא צו פרעגן אז ביי אונז ווי קענסטו זאגן ספק נזירות להקל? אויב אזוי ווי קענסטו זאגן ספק נזירות להקל? דאס מיינט די גמרא צו פרעגן, עפעס אזא מין קשיא. די מצד אחד זאגסטו אז ר' אלעזר האלט, יענע גאנצע משנה האלט אז מען קען גיין ביי די אלע זאכן לקולא, און דא דא זאגט ער אז מען דארף גיין לחומרא, פארוואס זאל מען גיין לחומרא? איז די ר"ן איז מוסיף צו מסביר זיין וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן, זאגט די ר"ן אזוי, דיבור המתחיל ותני עלה, ס'איז די פערדע פון די ברייטע שורות אויבן, גאנץ אויבן, פיר שורות פון אויבן. סיפא דמתניתין גופא דספק נזירות להקל היא, והכי פריך. בשלמא אי לא מוקמינן לה כרבי אלעזר לא קשיא רישא לסיפא. די רישא דספק נזירות להקל וואלט איך געזאגט, משום דגופו לא מעייל איניש לספיקא, וסיפא דספק בכורות כיוון דממונא הוא, אמרינן דמעייל איניש ממונא לספיקא. אלא לדידך דלא שני לך בין גופו לממונו קשיא. האסט אוועקגעשטעלט אז ממונות מיט גוף איז די זעלבע זאך. איז אויב אזוי ווי קען זיין אין יענע משנה אז ספק נזירות להקל און ספק בכור לחומרא? מילא ווען דו וואלסט נישט געזאגט די מושג פון ממון וואלט איך געזאגט אזוי ווען ס'איז א שאלה אויף די גוף פון א מענטשן גייט מען לחומרא, גייט מען לקולא, ווייל ער וויל זיך נישט אריינלייגן זיין התנהגות איז ער נישט מסכים, ס'איז א שאלה אויף זיינע געלט גייט מען לקולא. אבער ווען דו זאגסט אז ממונות מיט גוף איז די זעלבע, ווי קענסטו גיין דא לקולא דא לחומרא? יעצט, ס'איז נישט מובן די גמרא'ס קשיא בכלל. בכלל נישט מובן. פארוואס נישט? זייער פשוט. ווייל די סוגיא וואס מיר לערנען איז, ווען א מענטש איז זיך מקבל א זאך, און די סוגיא איז, וואס איז נכלל בדיבורו, וואס וויל ער, וואס זיין דעת איז. דארטן, דארטן האט עס נישט קיין שום שייכות צו דער סוגיא. דארטן רעדט מען וועגן א בכור, און די שאלה איז, וואס די הלכות אויף האסט א בהמה, וואס די הלכות דארטן? דער מענטש האט גארנישט געזאגט, דער מענטש האט גארנישט געמיינט, ס'נישט קיין שייכות מיט די מענטשן בכלל. איז די כללים אזוי ווי אלעמאל, ספק ממונא לקולא, המוציא מחבירו, ספק איסורא לחומרא, וואס ווילסטו דא? ס'איז צוויי זאכן. יעצט, די גמרא ענטפערט דאס, נאר די שאלה איז וואס איז געווען די הוה אמינא. זאגט די גמרא, אמר ליה האט רב זירא געענטפערט, אמאי קא מדמית קדושה הבאה מאליה לקדושה הבאה בידי אדם. האט רב זירא געזאגט, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט פון מיר. ס'איז צוויי סוגיות אין די תורה בכלל. איך האב גערעדט קדושה הבאה בידי אדם, וואס דאס מיינט בדיבור, און מיין נושא, די אלע סברות איז געבויט וואס מיינען מענטשן צו כולל זיין בדיבורם און זיך צו אסר'ן. און דו פרעגסט מיר א קשיא אז מ'גייט לחומרא ביי ספיקא דאיסורא, ספיקא דאיסורא גייט מען לחומרא, עס האט נישט מיט דעם, ס'איז קדושה הבאה מאליה. שאלה איז וואס איז געווען די הוה אמינא, מ'מוטשעט זיך. ס'איז דא א שטיקעלע, ס'איז געדרוקט אין די עוז והדר, אין די ילקוט מפרשים איז דא פון ר' מאיר אריק, טל תורה, און ר' מאיר אריק האט געזאגט א געשמאקע מהלך צו די הוה אמינא, ס'איז אזוי שווער אז נישטא קיין ברירה מ'דארף עס איבערזאגן, זאגט ער דארטן אזוי, אז ס'איז דא אין תוספתא שטייט א בהמה פון הפקר איז פטור מן הבכורה. לאמיר זאגן ס'איז געווען א בהמה פון הפקר ס'איז פטור פון בכורה. איז אין די רי"ט אלגאזי דארטן, ס'איז דאך דא אויף מסכת בכורות, שטייט אז דא וואס די סיבה, זאגט ער זייער א געשמאקע א געשמאקע לומדות. אונז האבן געהאט אין מסכת נדרים אביסל אפאר בלאט צוריק, אז יעדע בכורה האט דא צוויי שלבים, ס'ווערט טאקע קדוש מאליה מרחם אמו, אבער שפעטער מ'זאגט הרי זה בכור ס'איז מצוה להקדישו. שטייט אין תוספתא אז בהמת אז בהמת הפקר איז פטור מן הבכורה, לערנט אפ די רי"ט אלגאזי פארוואס? ווייל הגם אז א פשוט'ע בכור אויב דו ביסט אים נישט מקדיש בפה ווערט ער סיי ווי סיי קדוש, אבער דאס איז אלס וואס איז ראוי לבילה און ער קען אים זאגן בפה, אבער בהמת הפקר וואס איז נישט דא במציאות צו עס זאגן בפה איז כל שאינו ראוי לבילה אין בילה מעכבת בו. איז, אנטשולדיגט, איז בילה מעכבת, אז מען קיינער קען נישט זאגן אפילו, ווערט עס נישט קדוש. ס'איז א געוואלדיגע חידוש. א היכי תמצא, א בכור וואס ווערט נישט קדוש. יעצט, עס שטייט בפירוש אין תוספתא, א הפקר ווערט נישט קדוש. שאלה איז, וואס ארט מיר אז ס'איז הפקר? ס'איז רחם אמו, איך מיין מה, וואס די תשובה? דאס איז די רי"ט אלגאזי'ס פשט. אז די פשט איז ווייל ס'איז אינו ראוי לבילה, איז בילה מעכבת בו. אויב אזוי האט די מקשן געהאלטן אז. אויב דו זאגסט אז קדושה הבאה בידי אדם איז די סדר אז לא מעייל איניש נפשיה לספיקא, דאס מיינט די משנה טהרות לערנט להקל אז ביי נזירות וועט מען זאגן אז א מענטש וואס זאגט עפעס לא מעייל נפשיה לספיקא, איז אויב אזוי די בכור לא יהיה קדוש מספק הגם אז ס'איז קדושה הבאה מאליה, פארוואס? ווייל דער דער בכור האט נישט די מהלך אז ס'זאל קענען חל זיין די דיבור וואס דער מענטש גייט זאגן שפעטער, פארוואס? ווייל דער דיבור וואס דער מענטש גייט זאגן גייט זיין א דיבור געבויט אויף א ספק, ווייל די גאנצע בכורה איז א ספק, און א מענטש לייגט נישט אריין אז ס'זאל זיין נכלל אין זיין דיבור ספק, איז א דיבור אויף א ספק איז א דיבור, און און מיר האלטן אז א מענטש איז דאך נישט מעייל איניש לספיקא גייט נישט קענען זיין א דיבור, ער גייט נישט קענען מאכן א וודאי'דיגע, לאמיר זאגן אזוי, א מענטש קען זאגן, איך ווייס נישט וואס די מעשה מיט דעם בכור, אבער מיר, אבער איך וויל זיכער ס'זאל זיין א בכור. א פרייליכן פורים, דו קענסט דאך נישט מאכן קיין בכור, עולה מיט שלמים קענסטו מאחד זיין. קומט אויס די דיבור פון די מענטשן וועט מוזן זיין א ספק, און ביי א ספק איז לא מעייל איניש עצמיה לספיקא, קען דער בכור מצד עצמו נישט האבן די צווייטע חלק, אז ער קען נישט האבן די צווייטע חלק, ווערט נישט די ערשטע חלק אויך נישט. איז אויב אזוי וואס איז אסור בכיסוי עבודה? הפלא ופלא, ס'איז נאך נאך געשמאקער, ווייל ווער זאגט די יסוד פון כל הראוי לבילה? רב זירא. איז אביי פרעגט לרב זירא לשיטתך, ער זאגט וואס האסטו געזאגט? פארוואס אויב אזוי אסור בכיסוי עבודה? לויט דיר וואלט נישט געדארפט זיין אסור בכיסוי עבודה. אבער די ש"ס איז דאס דוחה אז על כל פנים בכור מאליו קדוש, איי אז ס'איז אינו ראוי להקדשה? זאגט ער. מען נעמט נישט אן דעם קנעטש אז דער דיבור פון זיינע, דא וויל ער דאך, ס'איז ס'איז קלאר אז אז ער וויל עס מקדיש זיין אויב ס'איז א בכור, ס'איז דא דא ס'איז דא דא א חוסר ידיעה, איז מיר קענען עס רעכענען אז מצידו וויל ער עס מקדיש זיין אינגאנצן, ער ווייסט פשוט נישט, מען קען מען קען שפאלטן. יא, ר' מאיר אריק. איז איז אויב אזוי האבן מיר א שאלה און מיר האבן א תשובה. מיר האבן א רבי אליעזר מיט א חכמים, איינער האלט סתם נדרים להחמיר איינער האלט אז נישט, די משנה אין מסכת נדרים האלט ווי די חכמים, משנה אין מסכת טהרות האלט ווי רבי אלעזר, איי אין אין טהרות אליינס איז דא א סתירה, ס'איז נישט קיין סתירה, סוף פון די משנה איז קדושה הבאה מאליה, קדושה הבאה מאליה איז מען מחמיר לויט אלעמען. זאגט די גמרא אלא אי קשיא הא קשיא. אויב מען וויל פרעגן אויף רב זירא, די קשיא פון רב זירא איז נישט פון די סיפא פון טהרות, די קשיא איז פון א אנדערע פלאץ, פון א תוספתא אין טהרות. ס'דא א תוספתא שטייט אזוי, ספק משקין ליטמא, אויב דו האסט א ספק אויף משקין, צו ער איז טמא געווארן, וואס איז געווען די מעשה, א טמא'דיגע מענטש האט אריינגעלייגט זיין האנט, ס'איז נישט קלאר צו ער האט אנגערירט די משקין אדער נישט, איז די הלכה איז טמא, ס'ווערט טמא, די דין איז אז ס'האט די דינים פון טומאה. אויב די שאלה איז לגבי צו מטמא זיין אחרים, וואס איז די מציאות פון לטמא אחרים, שטייט אין די רא"ש אז די דוגמא איז, אז א מענטש האט געהאט א מקל בידו ובראשו משקין טמאים, זרקו לבין הכיכרות. און ס'איז א שאלה צו ס'האט אנגערירט די כיכרות אדער נישט. די ערשטע שאלה איז צו די משקין איז געווארן טמא אדער נישט. די צווייטע שאלה איז אויב דו האסט משקין טמאים אויף א מכה, אן אנדערע מעשה, האסט משקין טמאים, שאלה איז צו די משקין טמאים האבן אנגערירט כיכרות, צו זיי האבן מטמא געווען די כיכרות. שטייט דארטן אין תוספתא אז דעמאלט איז די כיכרות מספק איז טהור, דברי ר' מאיר וכן היה ר' אלעזר אומר כדבריו, דא איז וויכטיג די ווארט וכן היה ר' אלעזר אומר כדבריו, ווייל מיר פרעגן א סתירה ר' אלעזר אויף ר' אלעזר, פון דא איז די ראיה אויף די גאנצע סוגיא אז מען דארף גורס זיין ר' אלעזר. על כל פנים. יעצט וואס איז די פשטות פון יענעם תוספתא? זייער פשוט. ווי זאגט מען די אלטע פשטות'ן? אז ווען דו רעכנסט צו משקה איז די טומאה פון משקה, די יענע סוגיא איז אזוי, וואו די מקור טומאת משקה, א פסוק אין שמיני, די פסוק זאגט, מכל האוכל אשר יאכל אשר יבא עליו, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא. מען רעדט אז שרץ רירט א משקה, איז איז שאלה ס'האט אנגערירט די משקה אדער די משקה איז געווען א כלי חרס, נישט משנה. א משקה איז געקומען צו טומאה, די טומאה האט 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 משפיע געווען אויף די משקה, די משקה ווערט טמא. איז די תוספתא האלט, די משקה זאל ווערן טמא איז א דאורייתא יטמא אז ס'ווערט טמא. די כח אז משקה זאל קענען זיין א טופח על מנת להטפיח און מטמא זיין אנדערע זאכן, ס'איז נישט קיין דאורייתא ס'איז א דרבנן'דיגע זאך. דאס איז די פשטות. אויב אזוי, ווען דו האסט א שאלה צו ער איז טמא געווארן א ספק דאורייתא גייסטו לחומרא, דו האסט א שאלה אויף טמא'דיגע משקין צו ער איז מטמא געווען אנדערע זאכן האסטו יעצט א ספק דרבנן, ספק דרבנן לקולא. קען נישט זיין קלארער ווי דעם. און רבי אלעזר האלט ווי דעם. דא איז די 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 גמרא זאגט, די גמרא פירט נישט אויס. נו, איז וואס די קשיא? די גמרא האט געהאלטן אז ס'דא דא א קשיא צווישן די כלל פון ספק נזירות להקל פון רבי אלעזר, און די ערשטע חלק פון די ווערטער פון רבי אלעזר דא, אז ספק ליטמא טמא. די חלק פון ליטמא אחרים איז נישט יעצט נוגע פאר די קשיא. אונז איז נוגע די ערשטע חלק. פארוואס איז ספק משקין אויב ס'איז טמא געווארן זאל עס ווערן טמא? די גמרא גייט יעצט ווייזן אז נזירות דאורייתא ביסטו געגאנגען לקולא. די גמרא גייט געבן א פיר אויס די קשיא, רבי אלעזר האלט דאך אז אפילו משקין זאל אליינס ווערן טמא איז אויך נאר מדרבנן. דאס גייען מיר יעצט אויפווייזן. און אויב דו האסט געזאגט ביי א דאורייתא'דיגע זאך אז מען גייט לקולא, און ווי קענסטו זאגן ביי משקין וואס איז א דרבנן'דיגע זאך אז מען זאל גיין לחומרא? דאס הייסט די גמרא האט געהאלטן אז ער גייט לחומרא ביי טומאה אפילו אויב ס'איז דרבנן, האלט ער אז ספק טמא אפילו ביי די ליטמא וואס ער זאגט טמא איז נישט געבויט ווי מען לערנט בפשטות ווייל ליטמא איז א דאורייתא, ניין ליטמא איז אויך דרבנן, איי ס'שטייט אין די תורה יטמא, גייט די גמרא ווייזן יטמא האט נאך א טייטש, א דריטע טייטש, אז נישט ס'מיינט צו מטמא זיין אנדערע, נישט ס'מיינט אז ס'זאל אליין ווערן טמא, יטמא מיינט אז ס'האט בכח צו מכשיר זיין דער אוכל וואס איז דארטן דא, די משקה דארטן קען מכשיר זיין. איז די גמרא פירט אויס, לאמיר זען אינעווייניג, ומי סבירא ליה לר' אלעזר ליטמא טמא, ר' אלעזר האלט אז ס'זאל קען זיין טמא די משקה, די גמרא מיינט בעצם נישט די דגוש א סתירה אויף די הלכה, די דגוש פון די גמרא איז פארוואס האלט ער אז די משקה מספק זאלן זיין טמא, והתניא ר' אלעזר אומר אין טומאה למשקין כל עיקר, היות ער האלט אז מדאורייתא איז נישט דא, איז וואס די פשט איז ער איז מחמיר אז מ'דארף אז מ'דארף גיין לחומרא, און ר' אלעזר זאגט דאך אז תדע וואס איז די ראיה אז משקין איז די גאנצע מושג אז משקין איז מקבל טומאה איז א דרבנן, שהרי העיד יוסי בן יועזר איש צרידה על איל קמצא דאס איז א סארט היישעריק, ער האט מעיד געווען אויף דעם דכן אז ס'איז טהור, דאס מיינט אז ס'איז א מין וואס מ'מעג עס עסן, ועל משקין בית מטבחיא, און אויף די משקין וואס איז דא אין די בית המקדש האט ער מעיד געווען אז דכן אז ס'איז געווען טהור. וואס איז די פשט פון דעם? הגם אז די אלע משקין בדרך כלל קענען מקבל זיין טומאה און זיי קענען מכשיר זיין אנדערע, אבער אין די בית המקדש האט מען נישט געוואלט מוסיף זיין טומאה האט מען האט מען נישט געלאזט אז ס'זאל זיין טמא אין די בית המקדש. ווען משקין זאל מקבל זיין טומאה מדאורייתא, קען מען נישט זאגן די בית המקדש זאל עס נישט מקבל זיין טומאה, ס'איז דאך מקבל טומאה מדאורייתא. נאר וואס, די גאנצע מושג אז ס'איז מקבל טומאה איז מדרבנן, אין די בית המקדש, בכדי אז מ'זאל נישט מוסיף זיין טומאה שלא להרבות טומאה בעזרה, האט מען געזאגט אז מ'האט נישט גוזר געווען אויף די משקין, ווייל די גאנצע מושג פון משקין איז א דרבנן. שוין. איז וואס מיינט די גמרא צו פרעגן? איז די מיט די הוספות האט מען יעצט צוגעלייגט שיטת ר' אלעזר איז דאך אז משקין איז בכלל נישט מקבל טומאה מדאורייתא, ווייל ער האט דאך מעיד פון יוסי בן יועזר אין בית המקדש איז די משקין בכלל נישט געווען טמא, ווייל ס'איז א דרבנן קענסטו זאגן דארטן נישט. איז אויב די גאנצע מושג די גאנצע מושג פון טומאה ביי משקין איז א דרבנן, און וואס איז פשט אז ער איז מחמיר? מוז זיין אז. און ביי נזירות איז ער מיקל. אויב דו זאגסט אז ס'איז רבי אלעזר, האב איך א סתירה רבי אלעזר אויף רבי אלעזר. יעצט דער ר"ן פרעגט אז דא קענסטו דאך אוודאי אויך פרעגן די זעלבע גאר גרויסע קושיא וואס מען האט פריער געזאגט, ס'האט נאכאמאל נישט קיין שייכות, ווייל דאס איז ווייטער הבאה על ידי הבאה מאליה, און ביי נזירות איז געווען הבאה בידי אדם. ס'איז צוויי אנדערע סארטן מצבים, ספק נזירות להקל איז נישט געווען ווייל איך בין מיקל ביי נזירות, ס'איז געווען געבויט פאר קדושה הבאה בידי אדם לא מעיירי איניש נפשיה לספיקא. דא איז די גאנצע סוגיא איז באה בידי אדם, באה מאליה, ס'איז הלכות, ס'איז הלכות פון פון טומאה, ספיקות ביי טומאה, וואס וואס פרעגסטו בכלל? די ר"ן אויף דעם ענטפערט אזוי, דאס איז אין די גאר ברייטע שורות פון די ר"ן, ער זאגט אזוי. יש לומר דהכי פריך בשלמא היאך דספק נזירות לא מתוקן כרבי אליעזר, לא קשיא דאיכא למימר דרבי אליעזר מחמיר בספק אפילו בדרבנן. איז די ר"ן פארדעם האט געפרעגט אז סתם אזוי קענסטו עס פרעגן, זאגט ער אזוי, מען קען זאגן אז מיר פארשטייען, יא אנטשולדיגט ס'איז אפשר כדאי טאקע צו פרעגן א אנדערע קשיא אויך און נאכדעם גיין צו די, לאמיר לערנען די ר"ן אינעווייניג, וכי תימא, דאס איז איין שורה נאך מאי איכא למימר, אזא פינף זעקס שורות אריין פאר די גאר ברייטע שורות, פרעגט די ר"ן א קשיא, אם כן אפילו לא מוקמינן הא דספק נזירות להקל כרבי אלעזר, היכי ניחא אכתי קשיא דרבי אלעזר אדרבי אלעזר. וואס האט עס מיט רב זירא? וואס ווילסטו פון רב זירא? רבי אלעזר דהאמר בהדיוט טומאת משקין מדרבנן, כדקתני אין טומאה למשקין כל עיקר. ואפילו הכי אזיל בספקייהו לחומרא כדקתני והיכן רבי אלעזר עומד כדבריו עלה דההוא דספק משקין לטמא טמא. איך האב א קשיא. קענסט מיר אפלאזן מיט די ספק נזירות להקל, לאז מיר אפ מיט רבי אלעזר, לאז מיר אפ מיט אלעס. איך פארשטיי נישט. רבי אלעזר האלט אז משקין איז מדרבנן? יא. רבי אלעזר זאגט אז מען דארף ביי א ספק מחמיר זיין? יא. וואס איז פשט? ס'איז זייער א נארמאלע קשיא, ספק דרבנן איז אלעמאל לקולא. ער האלט אז ס'איז א ספק דרבנן, פארוואס איז ער מחמיר ביי ספק טומאה לטמא? פארוואס האט מען עס אריינגעדרייט מיט נאך פרטים? דאס דאס איז א תוספתא, און מען פרעגט גלייך אויף דעם פון פון רבי אלעזר. יש לומר, די תירוץ איז דאס פרעג איך נישט. דהכי פריך, ווייל די אביי מיינט צו פרעגן אזוי, בשלמא היאך דספק נזירות להקל לא מתוקמא כרבי אלעזר, לא קשיא, דאיכא למימר דרבי אלעזר מחמיר בספק אפילו בדרבנן. ער זאגט זייער גוט. אויב די גאנצע קשיא איז אז ס'איז דרבנן און מ'איז מחמיר, קען איך זאגן רבי אלעזר האלט אז מ'דארף מחמיר זיין ביי דרבנן, דאס אליינס פרעגט נאכנישט אפ קיין מאן דאמר, ער האלט מ'דארף מחמיר זיין. אבער כיוון דאמרת אז דו רב זירא האסט צוגעלייגט נאך א פרט אין דעם מענטש רבי אלעזר, אז ער האלט דספק נזירות להקל כרבי אלעזר, איז אויב אזוי האב איך א גרויסע קשיא. דו האלטסט דאך אז ביי דרבנן איז מען מיקל. און נישט נאר דעם, נאר אפילו ביי נזירות ביסטו מיקל. וואס איז פשט אז ביי משקין ביסטו ביסטו מחמיר? יעצט איז דאס שווער. פירט ער אויס יעצט לגבי יענע קושיא וואס מיר האבן געהאט פריער, נהי דהוה קדושה הבאה בידי אדם, אבער היכי עדיפא טומאה דרבנן אף על פי שהיא באה מאליה, מנזירות דאורייתא אף על פי שהיא באה בידי אדם. יא. זאגט ער אז די פשט איז אזוי, ברגע וואס איך בוי די פריערדיגע חלק קען איך שוין בויען דעם חלק אויך. אז די פשט איז אזוי, ספק נזירות איז א דאורייתא'דיגע ספק. דאורייתא'דיגע ספק איז רבי אליעזר מיקל. איך הער, דו ביסט גערעכט, ער איז מיקל ווייל ער האלט אז לא מעייל איניש עצמיה לספיקא, אבער ס'איז א דאורייתא'דיגע זאך, אפשר דארף איך חושש זיין אז ס'איז יא נכלל בדיבורו. אבער דאורייתא דארפסטו חושש זיין. ניין. איך דארף אפילו נישט חושש זיין אויף דעם. אפילו ווען מיר זענען דן לגבי דעת בני אדם, קען דאך אלעמאל עולה זיין אבער ס'איז א דאורייתא'דיגע זאך, לאמיר אננעמען אז אפשר איז דאס שטארק נכלל בדיבורו, לאמיר אננעמען אז ער האט עס יא געמיינט. ניין ניין מ'דארף נישט חושש זיין, ס'איז נישט קלאר, ס'איז נישט קיין חלק. איז ווען ס'קומט צו דרבנן'דיגע זאכן, הייסטו מיר מחמיר זיין? איז קומט אויס אזוי, די דגוש איז נישט אז איך האב געטראפן א אפענע סתירה, די דגוש איז אזוי, ס'איז שוין ניינציג פראצענט שווער פאר רב זירא, אבער אז ס'זאל ווערן א הונדערט פראצענטיגע קשיא איז נאר צוליב רב זירא, דאס הייסט אזוי, מיין קשיא איז אז ער איז א דרבנן וואס ביסטו מחמיר? און דאס איז טאקע אן רב זירא, דאס איז א גוטע קשיא, אבער ס'וואלט געווען א וועג ארויס, איך האלט מ'דארף מחמיר זיין ביי דרבנן'ס, אבער צוליב רב זירא האב איך נישט יענעם וועג ארויס. ער, רבי אלעזר, וואס דו האסט איינגעזעצט אז ער האלט ספק נזירות להקל, ער ביי דאורייתא'ס, ער האלט אז דא ביי דרבנן איז ער מחמיר, יעצט שטימט ער נישט. דאס איז דאס איז די יסוד פון די קשיא פון די גמרא. יא. לאמיר גיין ווייטער גמרא. זאגט די גמרא אז הניחא לשמואל, ס'וואלט געווען א וועג צו פארענטפערן דעם זאך, דאס איז שוין גוט רבי חנינא סגן הכהנים'דיג די די פאר שורות דא, אז למעשה די עדות וואס עס שטייט אז יוסי בן יועזר האט מעיד געווען אז די משקה אין די בית המקדש איז דכן, דכן מיינט טהור, אראמיש טהור. איז ס'דא א מחלוקת רב ושמואל צו יענע עדות איז געווען אז ס'ווערט בכלל נישט טמא אליינס, אדער די מחלוקת רב ושמואל איז נאר געווען לגבי מטמא זיין אנדערע אבער ער אליינס ווערט טאקע טמא. לו יצוייר די עדות איז נאר געווען לגבי מטמא זיין אנדערע, וואלט טאקע וואלט מען אפגעפרעגט די גאנצע סתירה דא. ווייל מ'וואלט געזאגט אז ס'איז יא מקבל טומאה מדאורייתא און פארדעם איז מען מחמיר. פירט ער אויס אז לויט שמואל וואלסטו געהאט א תירוץ. הניחא לשמואל דאמר דחן האט נאר געמיינט מלטמא אחרים אבל טומאת עצמו יש בהם שפיר. שוין, איז משקה יא מקבל טומאה מדאורייתא פארדעם איז מען מחמיר. אלא רב דאמר אז דער עדות איז געווען אז דחן ממש, איז דארטן מאי איכא למימר. געווען דעמאלטס איז טאקע דא א קושיא. ווייל ס'איז דא א סתירה פון רבי אלעזר אויף רבי אלעזר. איז מיט די קשיא, וואס דאס דארף מען זיין למעלה פון די סדר פון טבע צו קענען פרעגן אזא קשיא, וואס מען האט דא צוזאמגעלייגט מיט מיט פון פון כל מקומות הש"ס, אז דער רבי אלעזר דא, וואס האט רבי זירא געזאגט אז די משנה אין טהרות איז רבי אלעזר? רבי אלעזר אין א צווייטע פלאץ זאגט אז ביי משקין פון טומאה איז מען מיקל און ס'איז א דרבנן, און לויט די שיטה פון רב קומט אויס אז רבי אלעזר האלט אז משקין איז טאקע נאר אינגאנצן דרבנן, קען ער נישט האלטן א ספק נזירות להקל, ס'קען נישט שטימען. איז צוליב די קשיא איז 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 טאקע פאלט מען אראפ פון וואס מ'האט פריער געזאגט, וואס האט מען פריער געזאגט? אז מ'גייט צוריק פון אנהייב די סוגיא, אז די משנה מסכת נדרים גייט ווי די חכמים, די משנה מסכת טהרות גייט ווי רבי אלעזר, מ'פאלט אראפ פון די גאנג. כ'האב א סתירה, סתם נדרים להחמיר אדער נישט? אנשטאט זאגן חכמים מיט רבי אלעזר גיי איך זאגן איך הייב אן פון דאס ניי. אלא הא רב יודא ורב שמעון, דתניא מ'האט געלערנט אין א ברייתא, הריני נזיר אם יש בכרי הזה מאה כור. איר זעט עס איז דא א גאנצע כרי, ווייסט דאך אזוי ווי מ'וועט זיך איינער זאגט איך בין א נזיר אויב ס'איז דא מאה כור. והלך, און מ'איז געגאנגען בודק זיין וויפיל ס'איז דא, ומצא שנגנב או שאבד, ס'איז נישט דא איך קען נישט ציילן. רבי יודא מתיר, רבי יודא זאגט בסדר, ביסט משוחרר, ביסט נישט קיין נזיר. רבי שמעון אוסר, רבי שמעון זאגט אז ניין, ער דארף ווערן דאס, וואס האלט די גמרא? די גמרא האלט אז דאס איז די יסוד, די יסוד איז אזוי, רבי שמעון איז די שיטה פון אונזער משנה, סתם נדרים להחמיר, איך דארף אננעמען לחומרא ביי אזא סארט ציור, און און רבי יודא האלט אז ניין איך קען גיין לקולא. רעדט אויס תוספות אז ס'איז נישט די זעלבע זאך. ס'איז מ'זעט עס גלייך, אבער תוספות ברענגט עס ארויס, נישט זאגן די גאנצע אריכות נאר די פינטל, דארטן איז פשוט א ספק דמציאות. ער האט קלאר געזאגט, און ער האט געמאכט א תנאי אז ס'איז תלוי אין דעם כרי. איך האב א שאלה וואס וואס איז געווען. ביי אונז. נע, די תוס' זאגט עס קלארער. ר' שמעון וואס ער זאגט אז ער זאל זיין א נזיר, זאגט אז ער זאל זיין א נזיר מספק. כ'ווייס נישט ער קען ברענגען א קרבן. קען נישט ברענגען קיין קרבן, ער איז נישט געווען. ביי אונז ברענגט ער א קרבן, אויב ס'איז געווארן א נזיר טמא מיט אלעס, ביי אונז איז דאס א ודאי, ס'איז נוגע אויף למעשה, מלקות מיט די אלע זאכן. איז וואס ביסטו מדמה אז ר' שמעון איז אונזער משנה? דאס איז די קשיא פון תוספות. ס'איז ניין, די שאלה איז ס'איז געווען דארטן מאה כרי בשעת מעשה. איז דאס איז א שטיקל די תשובה. אבער די קשיא איז, דו האסט געוואלט זאגן ר' שמעון וואס איז מחמיר דא, ער איז אונזער משנה. בסדר, אבער ר' שמעון דארטן זאגט אז ער איז א ספק. די משנה האלט אז ער איז א ודאי. איז וואס זאגסטו אז ס'איז פונקט די זעלבע זאך? איז תוס' זאגט אז למעשה דארטן קען עס נישט זיין פונקט די זעלבע זאך, ווייל דארטן האט ער זיך מתנה געווען אין א תנאי, און דאס די סיבה וואס ר' שמעון זאגט אז ער איז א ספק, ווייל ער האט געמאכט א תנאי בדבריו, און אין די משנה האט ער נישט געמאכט א תנאי בדבריו. זאגט תוס', פירט ער דארטן אויס, ער מיינט די חומרא שבו, ער גייט דורך יעדע סארט וועג ווי מ'קען פרעגן די קשיא אז ס'איז אנדערש, און ער פירט אויס, דהכי קאמר ר' שמעון אוסר אלמא אפילו בנדר ספק, מספק נזהר לחומרא. כל שכן במתניתין שהנדר הוי ודאי נדר שתופסין חומר משמעות. זייער גוט, זעסט אפילו די לעצטע דריי ווערטער ווי תוס' זאגט דאס, גיבט ער א זאג דעם ווארט זייער קלאר. ס'איז טאקע צוויי אנדערע זאכן. אין אונזער משנה איז דא א שאלה אין די משמעות דבריו, און דא איז געווען א שאלה במציאות וואס איז געווען אין דעם כרי, א ספק. אבער אויב ר' שמעון אפילו ווען ס'איז א ספק צו ס'איז בכלל געווען דא עפעס, האלט אז מ'דארף גיין לחומרא, איז זיכער אז ר' שמעון וועט האלטן אז מ'איז תופס די מער חומר'דיגע וועג פון טייטשן די ווארט. מה שאין כן רבי יהודה וואס דארטן האלט ער אז מ'גייט לקולא, ער וועט אויך גיין לקולא ביי מסכת טהרות. פרעגט די, שוין, איז דאס איז די פשט. רבי יהודה רבי שמעון, זאגט די גמרא, ורמי דרבי יהודה אדרבי יהודה, מי אמר רבי יהודה לא מעייל איניש נפשיה לספיקא, צו דען האט רבי יהודה, דאס הייסט אז רבי יהודה נעמסטו אן אז ער איז מיקל, אין אנדערע ווערטער ס'איז דא צוויי משמעות פון זיינע ווערטער, מוז זאגן מ'גייט לא מעייל איניש נפשיה לספיקא, ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, רבי יהודה אומר, אין אונזער משנה האבן מיר געלערנט, סתם תרומה ביהודה אסורה בגליל מותרת. שטייט אין אונזער משנה, לאמיר זאגן ס'איז סתם תרומה ביד איז אסור, בגליל איז מותר פארוואס? ווייל ס'האט נישט קיין צוויי טייטשן, שאין אנשי הגליל מכירין את תרומת הלשכה, ווען זיי זאגן תרומה מעגן זיי זיכער, פארדעם איז דאס מותר. זאגט ער טעמא דאין מכירין, מיר גייען אריבער י"ט עמוד ב', הא מכירין, איז אסור. לאמיר זאגן זיי וואלטן, ס'וואלט געהאט צוויי טייטשן, אויב ס'האט צוויי טייטשן איז דאס אסור. איז אויב אזוי סתם נדרים להחמיר. יא אבער יעצט לאמיר דיר מסביר זיין, אונזער גמרא האט גענומען די מעשה פון פון די פון די מעשה פון דעם קרי, דעם דער תוספתא אין נזיר, און מיר האבן עס גענומען ווייטער און מיר פרעגן אויף דעם ווייטער. קרי איז געווען א שאלה אויף דעם קרי, אונזער גמרא איז געגאנגען צו רב זירא און ער האט געזאגט אז. דער רבי יהודה וואס ביי די קרי איז ער מיקל וועט אויך זאגן יא, און דער אלעמאל וועט כולל זיין אז לא מעיין איניש עצמו לספיקא, אזוי זאגט ער, און אונזער משנה איז ר' שמעון וואס מעיין איניש עצמו לספיקא, אויף דעם פרעגען מיר, אין אונזער משנה שטייט רבי יהודה און ער נאך א חלק פון אונזער משנה, און ער גייט מיט דעם כלל פון אונזער משנה, און ער זאגט, פשוט אין יהודה גליל איז דא א טעכנישע זאך, אז אין יהודה איז נישט דא קיין, אין גליל לגבי דעם איז נישט דא קיין צוויי טייטשן, אויב ס'איז דא צוויי טייטשן, איז דעמאלטס אין הכי נמי, וועל איך גיין להחמיר, וואס גייסטו להחמיר, לא מעיין איניש עצמו לספיקא, ס'איז דאך דא צוויי טייטשן, זעט מען ס'איז ביד סתם נדרים להחמיר, און אויף דעם זאגט די גמרא, און די גמרא גייט ענטפערן א תשובה אויף דעם. אבער די גמרא פרעגט די סתירה. די ר"ן איז דא פשוט מדייק אז פארוואס דארף מען זאגען אז די קשיא איז פון א דיוק פון גליל, אין גליל בדרך כלל האבן זיי נאר איין טייטש, אבער לו יצוייר זיי וואלטן געהאט צוויי טייטשן וואלט רבי יהודה געהאלטן סתם נדרים להחמיר. זאג סתם, די משנה שטייט ביהודה אסורה, פארוואס? ווייל אין יהודה איז יא געווען צוויי טייטשן. זאגט ער אזוי, יהודה אסורה וואלט נאכנישט געווען קיין ראיה, ווייל אפשר אין יהודה נאר געווען די טייטש פון תרומת הלשכה. אפשר. שטייט נישט. אבער אין גליל קענסטו עס זען קלאר. אין גליל זאגסטו מיר ווייל ס'איז אין מכירים, אז נאר איין טייטש. נו פיר אויס, אויב ס'איז דא צוויי טייטשן, וואלט אין גליל געווען אסור. איז דא א סתירה רבי יהודה רבי יהודה איז א מענטש וואס מעיין איניש עצמו לספיקא. מיר גייען אריבער י"ט עמוד ב', אמר רבא. האט רבא געזאגט, גבי קרי קסבר כל שספיקו חמור מוודאי לא מעייר נפשיה לספיקא. דאילו גבי נזיר, זאגט ער אבער ביי נזיר ודאי מגלח ומביא, דאילו גבי נזיר ודאי מגלח ומביא קרבן ונאכל, על ספיקו לא מצי מגלח, אויב אזוי איז דאס אנדערש. זאגט רבא אזא געשמאקע סברה, ער זאגט ווען א מענטש איז אין א מצב, די שאלה איז ער לייגט אריין נפשו לספיקא, איז דא צוויי דרגות, ס'איז דא א דרגה אז אויף א ספק וויל ער זיך אויך אסר'ן, ס'איז דא א דרגה אז אויב דו ביסט מסכים אז ס'וועט זיין א ספק ווילסטו אויך, וועסטו גאר צאלן א טייערערע פרייז ווי דעם וודאי אויך. זייער אסאך מאל צוליב דעם ספק דארף א מענטש יוצא זיין אלע שיטות, ס'איז אסאך ערגער ווי וודאי, ס'וואלט געווען וודאי וואלט ער נאר געדארפט איין אופן. זאגט די גמרא אזוי. ביי די נושא פון קרי, איז די שאלה איז, ער האט געוואלט ווערן א נזיר, די שאלה איז, צו ער האט מסכים געווען אויך אויף דעם צד אז ס'וועט נישט זיין קלאר. דרך אגב זעט מען פון די גמרא אז ביי קרי אליינס איז עס נישט סתם א ספק, נאר ס'איז ס'דרייט זיך אריין צו די סוגיא פון מעיין איניש עצמו לספיקא, אז מיר זענען דן אז דער מענטש האט געמאכט א קבלת נזירות, וואס האט ער געטראכט און געמיינט און געוואלט אויב איך וועל נישט טרעפן דעם קרי? אין דעם איז די שורש. רבי יהודה האלט, האט זיך נישט מקבל געווען אויף אזא סארט אופן אויב ס'זאל זיין א ספק. דאס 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 שיטה פון רבי יהודה. זאגט די גמרא, כל שספיקו חמור מוודאי לא מעייר נפשו לספיקא, זאגט ער ביי נזירות, דו ווייסט אויף וואס ער וועט נישט מסכים זיין, און ער האט זיכער קיינמאל נישט געוואלט, און ס'איז נישט נכלל בדיבורו, ווען איך ווייס נישט וואס איז דא אין דעם קרי, ווייל ס'איז יענער חורבן, אויב איז ער געווארן א נזיר און אפשר יא און אפשר נישט, האט ער נישט קיין קלארע וועג ארויס פון דעם נזירות, קענסט זיך מתנהג זיין בנזירות דרייסיג טעג און נאכדעם וואס גייסטו טון, גייסט ברענגען דיינע קרבנות און מגלח זיין, זיי עולה שלמים קענסטו מאכן א תנאי, אויב ס'איז נישט א נזירות איז א נדבה, אבער די חטאת וואס גייסטו טון, האסט נישט קיין וועג צו ברענגען א חטאת נדבה. דו גייסט נישט קענען ברענגען קיין חטאת נדבה, ווי ווי ענדיגסטו מיט דעם? איז ס'אמת טאקע אז אם גילח על אחת משלושתן יצא, ס'איז אמת, אבער ס'איז א בדיעבד'יגע וועג ארויס, לכתחילה נישט דא קיין וועג ארויסצוגיין, ער איז ממשמש באפילה, ס'איז. וויל איך נישט. ס'איז ס'איז יעדער איינער פון אונז קען זיך מזדהה זיין מיט הרגשים צו דער זאך. יא נזיר נישט קיין נזיר, לייג מיך נישט אריין אין א פראבלעם אין א לאך אין א קראנקע בעט. פאר דעם דארטן זאגט רבי יהודה ניין, איך ווייס קלאר אז ער וויל נישט. אבער ווען דו ביסט דן לגבי אונזער נושא, ווי די גמרא זאגט א צווייטע זאך, איז איז דארטן וואו געווען אונזער שאלה לגבי נזירות? סתם אזוי, סתם אזוי סתם נדרים, למשל ביי יהודה, ער קען האלטן סתם איז טאקע די הלכה איז אז ער ווערט יא, ס'איז חל זיין נדר. ביי אונז איז נישט געווען נזירות, דאס איז אונז מיינט חרמים וואס מ'האט געפרעגט די סתירה אויף דעם בגליל ביהודה, ס'איז נישט געווען נזירות, ס'איז אדער יא אדער נישט, ער זאגט מספק ווייסטו וואס, זאל ער זיין. אמר ליה רב הונא בר יהודה לרבא, זאגט די גמרא, האט רב הונא. וואס הייסט? איז רב זירא האט איינגעזעצט אונזער משנה אזוי ווי ר' שמעון און און סתם נזירות להקל אזוי ווי ר' יהודה, פארוואס? ווייל לא מאי איניש נפשיה לספיקא. רבא יעצט וואס רבא טוט איז, ער זאגט אזוי, ס'קומט אויס א מורא'דיגע זאך, אונזער משנה גייט אזוי ווי אלעמען, ווייל אונזער משנה איז סתם נדרים להחמיר, האלט רבי יהודה אויכט אזוי, ווייל די ספק מיט דעם וודאי, אויב איז די ספק נישט ערגער ווי דעם וודאי, זאגט ער אונזער משנה גייט ווי אלעמען, די משנה וואס סתם נזירות להקל גייט נאר אזוי ווי רבי יהודה. די שטיקל וואס מיר זאגן יעצט איז הפלא קלאר, שכוח פארן מציין זיין, צו צו ענדיגן די שקלא וטריא געקניפט אזוי אזוי געקנאטן. פשט איז אזוי, וואס איז יעצט געבליבן? וואו האלט מען? וואס מ'האט יעצט געטון איז אזוי, מיר האבן א מחלוקת ר' שמעון מיט ר' יהודה צו מעיד איניש עצמיה לספיקא. וואו וואו שטייט ר' שמעון מיט ר' יהודה דינגען זיך וועגן דעם? וואו? ביי די קרי. וואס רעדט זיך די שאלה דארטן צו ער ווערט א נזיר אדער נישט? ווען די שאלה איז אויף נזירות, נישט משנה די ווארט קרי אדער נישט, ווען די שאלה איז אויף נזירות, איז אויב ס'איז ספק איז ערגער ווי וודאי. וואס שטייט דארטן? ר' יהודה האלט וויל איך נישט. וואס האלט ר' שמעון דארטן? ער וויל יא. איז ביי אלע ספיקות פון נזירות איז א מחלוקת ר' יהודה מיט ר' שמעון. פארוואס? ווייל די ספק איז ערגער ווי די וודאי. וואס וועט זיין אויב א מענטש האט געזאגט א לשון וואס די שאלה איז צו ער מיינט אויך די ספק אבער די ספק איז נישט ערגער ווי די וודאי. זאגן אונז יעצט אז ר' יהודה איז מסכים אז מען גייט לחומרא. קומט אויס אז וואס? אז ווען ס'איז א שאלה סתם נדרים איז גייט עס לכולי עלמא להחמיר. ווען די שאלה איז לגבי נזירות, היות אז ביי נזירות איז די שאלה אז די ספק איז ערגער ווי די וודאי, סתם נזירות איז א מחלוקת ר' שמעון מיט ר' יהודה. איז אונזער משנה וואס רעדט וועגן נדרים גייט לכולי עלמא. די משנה פון טהרות וואס מ'האט אנגעהויבן וואס שטייט די ווערטער דארטן? ספק נזירות להקל, ווי ר' יהודה נישט ווי ר' שמעון. ווייל ר' שמעון האלט דארטן גייט מען אויך לחומרא הגם אז די ספק איז ערגער ווי די וודאי. דאס בלייבט יעצט. קומט אויס רבא זאגט אז אונזער משנה גייט ווי אלעמען, און די משנה אין טהרות גייט אזוי ווי רבי יהודה. רב זירא האט געזאגט אונזער משנה גייט ווי רבי שמעון, און דארטן גייט ווי רבי יהודה. דער רא"ש זאגט דעם חשבון. זאגט די גמרא אמר ליה רב הונא בר יהודה לרבא, אמר הריני נזיר עולם מאי. האט ער געזאגט זאגט אזוי, ווען דו זאגסט אז ביי די ספק נזירות איז דאס איז דאס ערגער ווי דעם וודאי, פאר דעם האט רבי יהודה געהאלטן זיין שיטה, נישט אלעמאל, א מענטש וואס איז געווען א, ער האט געזאגט נזיר עולם, גייט סיי ווי סיי נישט ארויסגיין פון דעם, איז ער פארלירט נישט אזא ספק, מיינט ער צו פרעגן, אז רבי יהודה דארטן וואס זאגט די מעשה מיט דעם קרי, האט האט נישט געזאגט קלאר, ער האט נישט ארויסגערעדט די דיבורים קלאר אז ער רעדט וועגן א ספעציפישע נזיר, האט ער דאך געמיינט נזיר עולם אויך, און אפילו ביי נזיר עולם האלט ער אויך אז לא מעייל. איניש עצמיה לספיקא. פארוואס? דארטן פארלירט ער גארנישט, אלא מאי אז ער האלט עס אפילו ווען ער פארלירט נישט מער. אמר ליה, נזיר עולם נמי ספיקו חמור מוודאי, דאילו וודאי, הכביד שערו ומיקל בתער ומביא שלש בהמות, ואילו ספיקו לא. ס'איז דא א הלכה ביי א נזיר עולם אז ער מוז אלעמאל זיין, אבער ער האט א היתר אז ווען ס'ווערט אים זייער זייער שווער, מעג ער שניידן, ער ברענגט קרבנות, ער מאכט א תגלחת מיט קרבנות און ער גייט ווייטער, יעצט דארף מען ווייטער לאזן וואקסן, אבער דאס קען ער נאר טון אויב ער איז א נזיר עולם בוודאי, אבער א מענטש איז א ספק, איז אויב אזוי האט ער נישט די די מהלך, פארוואס? ווייל ווייל וואס איז וואס זאל ער טון? ס'ווערט ערגער און ערגער, נו וואס זאל וואס זאל איך טון? איך זאל איך זאל שניידן מיט א קרבן? איך קען דאך נישט ברענגען קיין קרבן, האט די זעלבע פראבלעם. איז אויב אזוי א נזיר עולם האט איז אויכט ערגער. ס'איז אזוי, וואס איז ערגער ווי א נזיר עולם? א ספק. ווייל ער האט נישט קיין שום וועג ארויס. אמר, זאגט די גמרא, אמר הריני נזיר שמשון מאי. וואס מיינט נזיר שמשון איז די הלכה אז ער האט נישט די מהלך פון מיקל הכביד שערו ומיקל בתער. איז דא האט די גמרא טאקע גוט געפרעגט אז אפשר משמע מתוך די ווערטער פון רבי יהודה אז אפילו ביי נזיר שמשון האלט ער אז ער וויל נישט אריינגיין אין א ספק, יענע ספק איז נישט ערגער ווי די וודאי ווייל ס'איז נישט דא עפעס מער חמור ווי נזיר שמשון. איז א ראיה אז רבי יהודה האלט אלעמאל אז א מענטש לייגט זיך נישט אריין אין א ספק. אמר ליה נזיר שמשון לא תניא. יא, נזיר שמשון לא תניא. דער ר"ן זאגט דסתמא לא משמע נזיר שמשון, ס'איז א אנדערע מציאות אינגאנצן. האט ער אים געזאגט, אמר ליה והאמר רב אדא בר אהבה תניא נזר שמשון, ער האט געהאט א ברייתא וואס דארטן שטייט בפירוש אז דער מעשה מיט דעם קרי, קלאר דיבורים, אפילו ביי נזיר שמשון האלט רבי יהודה אז לא מח א מענטש לייגט נישט אריין א ספק, אויב אזוי איז דא א סתירה אויף רבי יהודה אויף רבי יהודה, פון אונזער משנה פון אז ער לייגט זיך נישט אריין אז ער לייגט זיך יא אריין א ספק, און דא אז ער וויל נישט זיין א ספק. אמר ליה. אי תניא תניא, אז ער זאגט זאגסטו איך קען דיר נישט ענטפערן, דער ר"ן זאגט אדער תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, איך מיין אדער תרי תנאי אליבא דרבי יהודה אדער האסט מיר גוט געפרעגט. יא, זאגט די גמרא, אבער רב אשי אמר אז איך האב א תשובה, איך האב א פשוטע תשובה, איך האב נישט קיין סתירה, וואס איז די גאנצע פראבלעם וואס מיר זוכן א גאנצע צייט יעצט תשובות, די פראבלעם פון סוף עמוד א', אז אונזער משנה שטייט די ווערטער פון רבי יהודה אז ער האלט סתם נדרים להחמיר, און ביי די מעשה וואס א מענטש האט זיך אונטערגענומען נזירות ביי דעם קרי, איז רבי יהודה זאגט א מענטש לייגט זיך נישט אריין אין א ספק. די שפאלט וואס מען האט געוואלט זאגן אז דארטן איז דער ספק ערגער האט מען אפגעפרעגט, איז א סתירה רבי יהודה אויף רבי יהודה אז א מענטש לייגט זיך אריין אין א ספק. זאגט רב אשי, ס'מוז נישט זיין א סתירה אדער תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, איך האב א פשוטע תשובה. ס'איז נישט אזוי פשוט, איך האב א גוטע תשובה. ההיא רבי יהודה משום רב טרפון היא. ס'איז נישט רבי יהודה אליינס, ס'איז רבי יהודה משום רב טרפון דתניא, רבי יהודה אומר משום רב טרפון, רבי יהודה משום רב טרפון אומר, אין אחד מהם נזיר לפי שלא ניתנה נזירות אלא להפלאה. ס'איז דא, זיי רעדן ביי די ציור, ס'ווערט אסאך דערמאנט אין נדרים און די אלע מסכתות, אז צוויי מענטשן זענען געגאנגען אין גאס און זיי האבן געזען א מענטש פון דערווייטנס, איז איינער האט געזאגט הריני נזיר אז ער איז יענקל, און דער אנדערער האט געזאגט הריני נזיר אז ער איז נישט יענקל. איז רב טרפון'ס שיטה איז אז ס'איז נישט מעלה ומוריד צו יענער איז יא יענקל אדער נישט. אויב דו בשעת'ן ארויסזאגן דיין דיבור האסט נישט געהאט א בהירות אין דעם, איז נישט חל. ווייל די תורה זאגט א לשון פון הפלאה אז די דיבור דארף זיין א קלארע ארויסגערעדט אז דו ווייסט בשעת דער דיבור אז דו ווערסט אסור. אבער אויב דו ווייסט נישט בשעת די דיבור ווערסטו נישט בכלל אסור. טענה'ט די גמרא דא, א מענטש האט געזאגט אויף א כרי, לאז אפ גע'גנב'עט, ס'איז בכלל נישט נוגע, סתם ווען ער האט געזאגט האט ער דאך נישט געוואוסט, אויב בשעת דו זאגסט ווייסטו נישט איז מען מתיר, און פון דעם איז פשט אז רבי יהודה איז מתיר, ס'איז בכלל נישט תלוי אין ספיקות און גארנישט, ס'איז תלוי פשוט אין איין זאך, ס'איז אנדערע, ס'איז רבי יהודה משום ר' טרפון, ס'געהערט נישט צו די סוגיא פון סתם נדרים להחמיר, זאגט די גמרא אי הכי מאי איריא שנגנב או שאבד. איז דאס נישט די מעשה, ווער עס זאגט אויף א כרי איז מותר, רבי יהודה מתיר תיכף ומיד, פארוואס? ווייל ער האט נישט געוו ער ווייסט נישט אפילו די כרי האט יא הונדרעט, אפילו מיר ווייסן אז ס'האט הונדרעט, אבער ביי זיין דיבור האט ער נישט געוואוסט. זאגט די גמרא אלא להודיעך כחו דרבי שמעון, דאף על גב דנגנב או שאבד קסבר מר איניש עצמיה נפשיה לספיקא. בדעת רבי יהודה ביסטו גערעכט אז איך האב נישט קיין חידוש, אפילו אן דעם, אבער בדעת רבי שמעון איז א גרויסע חידוש, ווייל ער האלט אזוי, סתם אזוי האלט מען נישט ווי ר' טרפון, און נאך מער ווי דעם, אפילו שפעטער וועל איך נישט וויסן, וועל איך נאך אלץ זאגן אז ער איז אסור, און אונז ווייסן צו זאגן אפילו מער ווי דעם, און אפילו ווען דער ספק איז ערגער פון דעם וודאי, וועט ר' שמעון האלטן. יא. זאגט זאגט אויף דעם דער ר"ן, נאר אין נאך אין שורה הקנייטש פון דעם ר"ן, זאגט דער ר"ן אזוי, איז להודיעך כחו דר' שמעון רעדסטו בשנגנב או שאבד, זאגט ער, אפשר זאל מען זאגן אז די גאנצע כרי איז דא, און איך זע אים, להודיעך כחו דר' יהודה, אז אפילו ווען ער איז דא איז דאס מותר, און כחא דהיתרא עדיף. איז א קנייטש כחא דהיתרא עדיף. זאגט די ר"ן ניין. ווייל אויב דער טעם איז ווייל לא ניתנה נזירות אלא להפלאה, הייסט עס נישט א כחא דהיתרא. פשט איז אזוי. ס'איז די זעלבע זאך אז ס'איז נגנב ס'איז נישט נגנב. ס'איז נישט פשט איז האסט געזאגט דער חידוש פון רבי יהודה איז אפילו. אויב איך פארשטיי אז רבי יהודה האט מתיר געווען צוליב דעם, איז ס'איז נישט מער מותר, ווייל ס'איז דא א דין פון הפלאה. אבער אבער ביי ווען דו זאגסט רבי שמעון זאך זעה איך צוויי די איך זעה אז ער האלט נישט פון רב טרפון, און איך זעה אז ער האלט ביי שנגנב שאבד, צוויי הלכות אז מר איניש עצמיה לספיקא.